Ndaawitv, Ndaawitv Hungh nor ziangh hoc naaic, Ndaawitv Hungh taaih Tin-Hungh, ninh taaih Tin-Hungh naaiv haaix dauh, haaix dauh norm ziangh hoc naaiv zanc haaix dauh sienx Tin-Hungh yaac ei jienv Ndaawitv Hungh nyei eix zoux fai doqc nyei Ging-Sou. Ninh gorngv heuc yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh se benx yiem tin-dorngh. Hlang jiex nyei Tin-Hungh se benx yiem tin-dorngh, tin-dorngh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh se benx hlang jiex nyei Tin-Hungh, se weic yie zoux ziangx nyei sic nyei Tin-Hungh. Tengx jienv mbuo baamh mienh haaix dauh naaic maaih qangx maaih ziangh hoc guaiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Mbuo zoux haaix nyungc yaac, haaix nyungc naaic mbuo yaac bangc kaux Tin-Hungh. Dongh wuov mbuo haih zoux nyei haaix nyungc naaic, Ndaawitv Hungh ninh haih zoux nyei nyungc-nyungc naaic, nyei sic naaic se yiem Tin-Hungh daaih. Dongh ninh hiuv nyei nyungc-nyungc naaic yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh fai ninh gorngv mv joux waac benx laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic, ninh mbuo juangc jangx zuqc Tin-Hungh se ninh mbuo nyei la'bieiv. Ninh gorngv Tin-Hungh se benx yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh. Ninh zoux nyungc-nyungc se benx nyungc-nyungc nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic, Ndaawitv ninh taaih taux Tin-Hungh ninh hnangv naaiv. Liuz ih hnoi naaiv mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mbuo zuqc taaih Tin-Hungh se benx yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh. Da'yietv nyungc, da'nyeic nyungc se gorngv Tin-Hungh se benx yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo zoux nyungc-nyungc, nyungc-nyungc naaic mbuo zuqc taaih Tin-Hungh. Zoux duqv nyungc-nyungc nyei sic naaic, mbuo haih zoux nyungc-nyungc sic, haih gorngv nyungc-nyungc naaic benx longx nyei horpc nyei sic, ninh yiem benx yiem Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei. Liuz mbuo mangc mingh gorngv taux wuov 72 wuov zaang ninh gorngv 35 yiemc ninh gorngv taux ninh mbuo jangx zuqc Tin-Hungh se ninh mbuo nyei la'bieiv. Ninh mbuo jangx, yie jangx taux Tin-Hungh se gorngv benx ninh mbuo nyei la'bieiv, se benx la'bieiv naaic a'leiz beiv Tin